الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу, сыйлы болгъан Доргели жамаат. Тангала, Аллагь буюрса, иншааллагь, къаттыгюн, 24-нчю числосунда май айны, 2020-нчы йыл, Аллагь буюрса, байрам гюн, шаввал айны биринчи гюню болажакъ. Мен сизин шу гелген байрам гюнюгюз булан барыгъызны да къутлайман. Барыгъызны да тутгъан оразаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Къылгъан таравигьлеригизни Аллагьу Таала зая этмесин, я Аллагь. Охугъан Къуранларыгъызны, этген садагъаларыгъызны, бары да этген яхшы амалларыгъызны Аллагьу Таала оьз янындан къабул этсин, я Аллагь. Дагъы да шулай яхшы амаллар этип, йылдан йылгъа етишмеге де Аллагьу Таала насип этсин. Бизин арабыздан тайгъанларыбыз бар буса да, Аллагьу Таала, я Аллагь, женнетлерде табушмагъа Аллагь насип этсин, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Авруйгъанларыбызгъа да Аллагьу Таала себебин къаршы этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала къыйналгъанын Аллагь сувапгъа язсын. Дагъы да, къардашлар, шу гьали уьстюбюзге гелип турагъан шунчакъы сююнчлю, къуванчлы, биз оьзюгер бек сююнеген шу байрам гюнлерибизни, сюйсек де, сюймесек де, гьар ким оьзюню уьюнде оьтгермеге гереклибиз, къардашлар. Нечакъы да биз оьзюбюз де сюйген эдик барма да, гелегенлени къаршыламагъа да, шу артдагъы аврувлагъа гёре, шу гьалгъа гёре биз де шогъар къыйышмасакъ ярамай, къыйышмагъа да борчлу да дюрбюз шариат булан. Бизге шуну докторлар да билдирип тура, башыбызны тутгъан дин къуллукъчулар да, бизин гьакимлерибиз де, барыбыз да биз шу ишни уьстюндебиз. Халкъ бирев-биревге къошулмасын, яшлар айланмасын деп айтып, негер Аллагьны уллу гюнюн ер этмек, учуз этмек тюгюл, къардашлар, шу аврувлардан тез къутулуп чыкъмакъдыр. Муна гьана бугюн 23-сюнден башлап 26-сы болгъунча къатты кюйде жёсткий контроль салгъан, айрыча шу бизин Дагъыстанда аврув кёп саялы. Негер уьч де, дёрт де гюнню ичинде авруйгъан адамлар аз болуп, больницалагъа гелеген халкъ шулай оьзге вакътидан санаву аз болса, шулар шу уьч-дёрт, бир жуманы ичинде халкъ къыргъа, орамлагъа чыкъмагъа, айланмагъа ярай деп айтагъан кюйде бираз енгил этме сюе. Амма шу уьч де, дёрт де гюнню ичинде халкъ бирден-бир бир-биревге барып, зарарланып, аврув ёгъуп, шулай кёп болса, шулар дагъы да узатып къоймагъа имканлыкъ бар. Гелигиз, къардашлар, барыбыз да, яшы ёкъ адам ёкъ, иншааллагь, барыбыз да яшларыбызны да уьйде сакълайыкъ, бирев-биревге де бармагъан кюйде. Ким биле, Аллагьу Таала шуну язгъандыр, муну да бардыр бир яхшылыгъы. Аллагьу Таала, иншааллагь, языгъы чыгъармагъай. Дуалар этейик, тилейик, ялбарайыкъ, садагъалар этейик. Аллагь буюрса, гьар ким оьзюбюз ожагъыбызда оьтгермеге къаст этейик, къардашлар, шу байрамларыбызны да. Иншааллагь, Аллагьу Таала барыбызны да дагъы да этген амалларыбызны, оразаларыбызны Аллагь къабул этсин. Йылдан йылгъа да сав-саламат, шатлыкъ булан етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.